To neli Jitan Phangcho ahin pen puthot neli chatai nangkelangdun kaiketa birta nangke-endun atum an aphan tame neli ning aklong pen nanglitum aphan chorolo lapen non tame labangso video nangkelangdun atum an aphan tame neli ning aklong pen nanglitum aphan kardom nangchipilo. Kardom. Pini puthot labangso video neli chatai along rat athengno kevanthu. Kedamtang ilitum theklonglo BJP atum yoga pu arni pithiksi All India lapen Assam angkang lapen dak Karbi Anglong an setame labangso arni kroidunsi, labangso arni pachetonthusi yoga pu arni kadokave tame labangso arni celebrate mate talon ponlo. Klardak pen yoga pu arni aphan komat atumsi ketalon cheng lapen labangso asai mesen pu komatsi kedeng cheng lapen komat ahukum lapen komat abidisi labangso yoga pu arni All India lapen Assam lapen Karbi Anglong do-an setame kepaklem ma pulote lake dak pen thandakpo, nanglitum ta chini longji, lake RSS atum ajutang lapen alangtum keklem akamlo. Lasi kadokave dak India along setame kedamtang Narendra Modi pen ajok setame labangso arni asai aphan kadokave RSS atum pen an ba RSS along kedodelang atum tame RSS along kachingrumdunra labangso arni ketalonji aphansi saideng pontanglo. Lapen ladak Assam along tame Himanta ahin pen japonsi labangso arni aphan tame talon ponlo. Lake ilitum Facebook lapen video along tame ilitum theklonglo. Lapen anchot kali dak Karbi Anglong Sixth Schedule arlo setame Team Karbi Anglong setame CEM Tuliram Ronghang pen chenglok Team Karbi Anglong atum tame labangso arni aphan pachun pontanglo lapen dengduntanglo. Lapen mohila atum aphan setame asong tin lapen mohila atum an tame ladak India lapen all Assam setame dengpontanglo. Lasi labangso aputhaksi neli klardak pen kepachiniji, labangso asai keklem lake hengnopik pu neli pudamde. Bonta lake RSS atum akemang akechun alam le ilitum labangso chatai along chethan ponlonang, nanglitum labangso video angton pen nanglitum nanglangdun iktha. Neli rat aphan kachethan kangtung abang ke lapulo. Yoga lake isi aron lake mesen, lake langdam pulote okpran aphan pulo, lake exercise de, ok kachepherang, jakong kachepherang, vi kachepaprat, e-ok kachepame aphan pulo. Labangso motto abang ke. Seta labangso yoga pu arni komat atumsi kapathik ma? Labangso aputhak ke rat atum chini atum chini tahailo, chinine atum aphan tame labangso chatai along kelang pente nanglitum chini longpo. Lasi chethan seroi nang, yoga pu arni komat atumsi kedeng paphrang cheng ma, lapen yoga pu aron komatsi kapathik ma? Labangso aron arni kadokave All India lapen Assam setame Karbi Anglong do-an tame labangso arni aphan kroi nangji pu komat ahukum ma? Labangso aputhak alam ilitum chethan dam sena. Yoga pu arni isi abang ke All India lapen Assam tame lapen Karbi Anglong tame India aso atum anta labangso arni abang ke akhei tin lapen adhorom tin amonit atum setame labangso arni abang ke yoga pu arni abang ke kroi nangji lapen talon nangji lapen labangso arni abang ke thai thang asai klemkle ra elongvet chingrumpet pen labangso arni abang ke celebrate nangji mate talon ponvek nangji pu ahukum abang ke abrega one komatlo ma pulote lake klardak alamlo je YouTube lapen Facebook along nangtum sar non, lake RSS atum. Lake RSS atum akemang jongsi Lake RSS atum ajutang lo lake. Lapen RSS atum akemang lo lake. Lake RSS atum si labangso arni abangke All India lapen Assam lapen akhei tin lapen adhorom tin tame netum kapinchong ajutang aron lapen kekroi arni nangtum ta nangkroidun nangji pu akemang. India aso pu atum an abangke labangso arni aphan abangke kroipet nangji pusi lake RSS atum pen ahukum. Lake nanglitum klardak pen neli kethan alam pen nanglitum chinilongji lake yoga pu YouTube lapen Facebook along search pulote hadak RSS atum top top leader atum lapen alangtum ongdung atum pindeng mesen pen lapen alangtum ajutang lapen labangso arni alangtum kapethek lahai keklem pon nanglitum theklongji. Lasi neli labangso achatai along pen kepu abangke lapulo. Labangso yoga pu abangke keheno dak lapu aphan kali. Mesen. Lake okpran kachepharang lapen vi kachepaprat aphan lapen ok kachepamegi aphan pu exercise. Mate ilitum ok kachepharang lapen ilitum ok kachepangtang lapen ilitum ok kachepame. La jongsi klemlo pulote ningkan kangthim seta nangtum a-ok abang lapen nangtum apran lapen nanglitum avi do-an sitame ingthir ponpo, klar ponpo, jakong do ponpo, lake mepik pusi alangtum ahin pen pachetaklo. Lapen labangso aron abangke ilitum All India tame dengpon nangji lapen All Assam, India aso arat an atum ke kadokave akhei lapen adhorom lapen ajutang atum tame labangso arni abangke klem me pu ajoklo. Lasi klemlo. Sitame lake langdam-et pulote isi ke RSS atum akemang pon, ketok pon, lapen alanglitum kapeplengji pu arni ongdung pen akemang abangke alanglitum non alangtum ke pleng pon bomlo. Kadokave rat atum ta la mathatha. Lake alanglitum ajutang lapen alanglitum akemang lapen alangtum aning kehang, alangtum jongjong pen ke pepleng un-e lapen rat atum kroikredetji. Pini kethe keding recho pen chenglok lapen kadokave rongso rongbot kedo monit akhei an India aso an kekroiji aphan abangke alangtum konat pensi jakong longra, kopi ajakong pen chikisi ilitum RSS atum akemang lapen aning kehang lapen keklem ponji kamatha akam an keplengji aphan kopi pen ma pulotangte alangtum isivet ajakong pen ke-en pon abangke political a-through pensi alangtum All India lapen Assam lapen monit akhei an lapen adhorom tin aphan tame kepakroiji aphan alangtum jakong kelong ke political pen halo. Alangtum aron ajutang lapen alangtum akemang lapen alangtum aning kehang do-an kacheplengji aphan lapen number one abangke alangtum adhorom kosonsi India along kepathe longji ma, alangtum akekroi arnam aphan kosonsi kadokave akhei lapen adhorom tin ta nangkekroidunji ma, kemesen pu nangkapathekdun longra nangkapadengdunji ma, lapen lahai kepangrum unji, lahai nangkapakroidunji aphan ke kopi pen lo ma pulote money power, tangka pensi nam-et un nangji, tangka pen ilitum ajutang alanglitum along pale-et un nangji. Lapen kekroi-etji aphan tangka anuttin aphan ta akaprek kaprek alliance pen, akaprek kaprek a-scheme pen, akaprek kaprek pen la political along kedo asong an ili akhei amonit India arat kedo, rongbot rongso kedo, kadokave adhorom lapen akhei ta itum ajutang aphan nangpakroidun-et lapen laso jutang along kevan-etji, kenam unji aphan alangtum tangka lake sik pamelo, lake money power. Alangtum political alliance pen lapen money power pen alangtum kadokave chesik pamesi pini RSS atum pini kadokave akhei lapen adhorom atum aphan sitame alangtum ajutang pini anuttin along tame pale-et un plengtanglo. Lapen alangtum akemang pini kechun ponsi ke-onglo. Lapen alangtum aning kehang, lapen alangtum kapinchong aron pini anuttin tame, akhei tin tame, adhorom tin tame kedeng atumsi ke-onglo, denglaplo. Lapen chunlo alanglitum akemang apotsi pini alanglitum ke ahok political issue pen lapen money power pen alangtum akemang ke chun pontanglo. Lapen pleng pontanglo. Success lo alangtum. Lake RSS atum arji dingklui pen alangtum akemang. Pini alangtum kadokave akhei ta hingno pupe lapen kadokave adhorom atum tame dengde pupe. Denglaplo lake nanglitum kroi tame. Nanglitum mathaipo, nelitum ke RSS atum ajutang ke Christian atum ta nening dokde, Christian atum ke dengdunde, mate ilitum Honghari atum ta dengdunde. Pini akaprek kaprek atum bang adhorom ke nelitum endunde pule ilitum chihili sitame. Nangli neliphan labangso achatai along pen comment pen nanghili tame. Setame nangli chemathanon, klardak chiridaklo. Ilitum lake non la yoga puta langdam bro ta lake exercise chot, okpran aphan chot, mesenpo aphan chot. Sitame lake ilitum RSS atum ajutang lo lake. RSS atum keklemver akam lo lake. Lake ilitum Facebook along, ilitum ahokpet labangso keklem, lapen labangso akapathik, lapen atum keklemver asai ladak nanglitum theklongji. Lalo lasi neli pini labangso achatai along pen yoga pu komatsi labangso asai kepinchong cheng ma, lapen keklemver ma, lapen komatsi labangso yoga pu arni All India lapen Assam lapen dak Karbi Anglong ta lapen inglong atok ano kedo-an arat atum lapen rongbot rongso kadokave akhei tame labangso arni kroi-et nangji. Lapen labangso arni sisi abangke lason netum RSS atum keklembom akam, kaike netum ke-enponver, lahai hai asai akam deng-et nangji lapen kroi-et nangji puke kedamtang arni tame alanglitum kadokave ilitum kechun thekponlonglo. Kaike ke ilitum theklongle lason, setame kedamtang kechun pontanglo. Lasi labangso yoga pu arni abangke thangnat piponpe lapen thangnat akechakpon ave pulote kadokave atum ke kroikredetji. Lapen dengdedetji, lapen laso arni aphan apor chipipedetji. Apotsi sorkar along kipipon mohila atum aphan ta non nangkeleji 25,000. Dei, 25,000 atangka kelongji aphan netum kepathik arni RSS atum akemang ahukum nangkroidunnon. Lapen nang-endunnon, lapen nangdengdunnon, lapen klemnon. Nangtum 25,000 ke netum political alliance pen tangka lake mohila atum aphan 25,000 pipo. Lapen ajoksi la 25,000 non kelongthuji aphansi pini labangso RSS atum akemang lapen keklemver asai tame pini dengdun nangkoklo, chejor nangkoklo. Kadokave akhei lapen adhorom atum tame, Christian atum setame. Lasi kadokave tame labangso arni aphan kekroi lapen kedeng atum, ilitum kadokave setame ilitum ke non abangke All India lapen Assam lapen Karbi Anglong kedo amonit amatsi itum ke RSS asai selo. Lasi RSS atum apindeng binong ke akelok saide. Setame pindeng abangke pudamde, bonta bangke jasemet abangke akam si akenang. akam abangsi akenangsot apotsi pindeng aphan abangke bang pudamdedetlo. Netum apindeng en nangji pu abangke pudamdedetlo. Setame alangtum akemang abangke akam abang klem nangpo. Areng ahu aphan, apindeng aphan aning hangling, ape achoi, apini apekok, ahari, akaprek kaprek akhei tame methang apindeng ke pache-en nang setame netum ajutang, netum akemang, lapen netum akam abangke nangkroidunlo pulote, arnisi nangkroidunlo pulote netum ke nipharo aphan keplenglo pusi alangtum ke aning kachepathik. Laso apotsi alangtum arnisi India along kedo-an lapen Assam, Karbi Anglong kadokave rongbot rongso kedo-an akhei atum India aso lo pu an ke labangso arni ajutang aphan abangke RSS atum akemang mesen, kechun mesen pu kachedon nangthek lapen kapeplengdun nangtheklo. Lake ahok alam lo ke. Pepleng-etlo. Lasi neli Chetan Phangcho ahin pen labangso video kaselam pen puthot nanglitum rat athengno laso alamthe kevan lapen labangso alamthe kepaklang, labangso alamthe kepachini, labangso video pen nanglitum jongsi isonbak akeme chinidam longlo pulote, nanglitum labangso video kethan alam ahok pulo tangte, nanglitum labangso video nanglitum anut kaprek aphan ta share tha. Lapen labangso video nanglitum ketheklong akimi atum, neli chetai along pen akaprek kaprek avideo alamthe kelongbomji aphan nanglitum tingni nepin pen subscribe tha. Pini neli labangso yoga pu a-background konat pensi kevang ma, lapen komat atumsi hukum kipi, lapen komat atumsi keror ma, labangso aputhak nanglitum ta kachini nangji lapen ketheklong pen kamuthi parsik nangji. Labangso aputhak aphansi labangso video neli selamlo. Lasi pini labangso video ke la-ansi rip-ik chekpo, kadokave atum aphan tame dome thakme, kardom.